Jangan lupa ya pada subscribe, awas kalau kagak pada subscribe. Ya Allah, warung gua udah jam segini baru 2 orang yang beli. Biasanya mau kayak gini penuh sama bocah sekolahan, pulang sekolah pada kemari. Lah orang ada pisan sekarang gara-gara libur. Pusing banget gua kalau begini dah. Tadi pantat gua biar kelihatan gua yang masak yo. Orang mah orang ada pisan. Kaleng gua jam segini masih kosong kaleng gua. Kesel banget gua mah, sedih, sedih, bapak lo. Bapak lo, warung kita sepi banget bapak lo. Bagaimana kita kalau begini caranya bayar cicilan bapak lo? Mana bocah jajan mulu nih berdua, tukang apa gua diberhentiin. Pusing banget gua mah kalau begini, pusing banget gua mah. Buset, tunggu, Bang. Ah, parkir udah sana. Salah. Nggak salah. Mundur berarti. Lah, iya mundur. Mundur. Ah, mundur, mundur. Ayo. Set. Ayo. Ayo. Buset, Bang, mundur, Bang. Sono ya, mundur, Bang, mundur. Nah, iya, kaki ke sana. Tuh, Bang, mau pesenan lu segitu dulu. Itu muka ngapa sih, Pok? Ngomongnya krimis banget, udah kayak goreng garam. Tahu apa? Warung gua sepi banget. Biasanya dari sini sono, bisa sekolahan penuh. Yang gerombol sono, gerombol sini. Sekarang orang ada, Bang. Orang ada. Ada yang gambar gerombol kan orang luang sama pemerintah. Ke sekolahan pada libur, orang ada bocah sekolahan pisan kemari, Bang. Bang, gimana? Bang, ribet makannya gua, Bang. Udah pulang ke sana mana? Sini. Ini ah, harus jadi ah, yang ini harus bisa. Lah, kenapa emang? Duit ngecos wae. Tuh bocah udah dan tabet. Lalu kita mau minum doang, orang makan. Ora, udah kenyang, anehnya ngempong ngomel wae. Bocah udah dantak banget, cuma minum doang. Kenyang banget udah, ngomelin empok. Cuma minum susu doang lagi. Aku bikin dulu ya. Iya. Iya, dulu, tungguin. Susu. Yang kiri apa yang kanan ya? Lupa nanya gua. Bang, susunya yang kiri apa yang kanan? Buset. Yang kiri apa yang kanan ya? Mana gede dua-duanya lagi? Mana ya? Duh. Tersampau dah, Pok. Yang penting mah bisa dienyot. Iya dah, gua bikinin dulu ya. Nih, Bang nih. Lagi ini apa dua, Pok? Kapan tadi lu pesennya 2, Bang? Kata saya kali susu yang bisa dienyot. Dah dasar otak ngeres lu. Sini aku cuci dulu. Iya.